Ini Kim. Coba kenal. Tidak bisa. Coba kenal sama. Ini bentar ya kok sudah dimulai nih. Nanti pilih deh kan. Iya Kim. Hey. Hey hey. Enak kan? Bilang lama sekali mama. Harus diuap jadi nih. Ini campur air deh. Oh iya. Oh yang kayak suara dia mau Iya. sini. 3 gram Pak. Oh iya. Ini juga. Cukup 1 sendok. Hampir 1 sendok. Oh iya. Banyak. Ini besok pagi baru mulai minum, jangan dulu kasih sekarang. Ini Enggak, dia. karena ini gantinya uapnya. Tidak, ini juga. Ini sekarang dikasih Oh, iya. 2 kali 1 deh. Ini sama ini. Ya. Apa? Ada juga tulis besok pagi mulai. Oh iya oke. Iya. Berapa semua? 2,5 sama anunya lah, uapnya lah. Hey Kim, pintar. Jangan dibuka ya. Harus leset hidungnya. Udah ya Cici.